Le bruit de la porte qui s'ouvrait brutalement m'a arraché à ma rêverie. Nue sous la douche tiède qui ruisselait sur ma peau comme des larmes oubliées. Police. Ne bougez pas, a tonné une voix grave. Masculine. Et j'ai pivoté. Le cœur cognant contre mes côtes. Pour me retrouver face à un homme en uniforme. Son regard bleu acier figé sur moi. Immobile comme une statue de sel. Mais au lieu de l'horreur ou de la honte que j'attendais, il a simplement détourné les yeux, sorti une serviette de sa sacoche et me l'a tendue sans un mot. Son geste si doux, si inattendu, que j'ai su, en cet instant précis, que ma vie à Valence venait de basculer pour toujours. C'était l'été 2023. Et j'étais Manon Duval. 32 ans. Une Française exilée volontaire dans l'effervescence de la côte espagnole. Paris m'avait étouffée avec ses rues grises et ses amours éphémères, Valence. Avec ses oranges gorgées de soleil et ses marchés bruissants. M'offrait une seconde chance. J'avais fui un mariage raté. Un mari qui collectionnait les infidélités comme des timbres. Et une famille qui murmurait « scandale » à chaque ombre de mon ombre. Ici. Sous le ciel azuréen. Je respirais enfin. Ou du moins. Je le croyais. Mon appartement. Un petit 2 pièces perché au-dessus du quartier d'El Carmen. Était mon refuge, murs ocre craquelés. Balcon en fer forgé débordant de jasmin. Et une vue sur la mer Méditerranée qui me rappelait que la vie pouvait être un poème inachevé. Ce jour-là. J'étais revenu plutôt d'une séance photo pour une revue locale. Photographe freelance. Je capturais l'âme des ruelles valenciennes, les nonnes en prière. Les pêcheurs au crépuscule. Les couples enlacés sous les arcades gothiques. Mais rien ne m'avait préparé à cela. La douche était mon rituel post-travail. Un ablution païenne pour laver les poussières du jour. L'eau chaude cascadait. Et je fermais les yeux, imaginant des mains plus douces que les miennes effleurant ma peau. Des mains comme celles d'Emma. Emma Ruiz, 35 ans, était entrée dans ma vie 3 mois plus tôt, lors d'une exposition d'art contemporain au centre Julio González. Elle était sculptrice. Une Espagnole au tempérament de feu. Avec des cheveux noirs comme la nuit andalouse et des yeux bruns qui semblaient creuser jusqu'à l'âme. Fille d'un pêcheur de Malaga. Elle avait gravi les marches de l'art avec une rage farouche. Sculptant des figures féminines torsadées. Des corps en fusion de marbre et d'argile qui hurlaient la liberté sexuelle. Les femmes ne sont pas des statues figées, m'avait-elle dit ce soir-là. Un verre de cava à la main. Son rire cascadant comme une fontaine. Elles sont des vagues. Manon. Imprévisible. Violente. Éternelle. Notre premier baiser avait eu lieu sous un olivier centenaire. Lors d'une escapade à la plage de la Malvarosa. Ses lèvres. Salées par la mer. Avaient goûté à la menthe fraîche de mon gloss. Et j'avais senti mon monde s'effondrer en douceur. Pour la première fois. L'amour n'était pas une possession. Mais une danse. Emma m'avait appris la paella maison. Les siestes langoureuses sous les volets clos. Et les murmures en castillan qui me faisaient rougir jusqu'aux orteils. Te quiero. Mi francesa rebelde, chuchotait-elle. Ses doigts traçant des constellations sur mon dos. Et moi? Je lui répondais en français. Nos langues se mêlant comme nos corps, je t'aime? Ma vague indomptable. Mais l'Espagne? Malgré son soleil généreux. N'était pas Paris. Ici. L'amour entre femmes était une fleur fragile. Tolérée dans les cercles bohèmes mais piétinée par les regards des vecinos. Ses voisins aux yeux inquisiteurs. Emma en avait souffert, une ex-petite amie qui l'avait trahi pour un homme plus sûr. Une mère qui priait pour son salut éternel. La société nous pardonne tout. Sauf d'aimer qui on veut, m'avait-elle confié un soir.
Lové contre moi. Son souffle chaud sur ma nuque. Je hochai la tête, pensant à ma propre fuite, mais ignorant encore que le destin, ce farceur cruel, nous réservait un coup bas. Revenons à cet après-midi fatidique. La porte avait claqué derrière l'inspecteur Javier Lopez, un homme d'une quarantaine d'années, grand, les épaules larges sous l'uniforme kaki. Une cicatrice discrète barrant sa joue gauche, souvenir d'une rixe de jeunesse. Comme il me l'avouerait plus tard. Il n'avait pas crié, pas menacé. Après m'avoir tendu la serviette, il s'était assis sur le tabouret de la cuisine, dos tourné, et avait sorti un carnet. Mademoiselle Duval, je suis désolé pour l'intrusion. Une voisine a signalé un bruit suspect. Une effraction? Peut-être. Sa voix était calme, presque paternelle, avec un accent valencien chantant qui adoucissait les mots. J'avais enroulé la serviette autour de moi, le cœur encore affolé, et m'étais approché. Il n'y a pas eu d'effraction, inspecteur. Juste. Moi. Qui ai fait tomber une étagère en rangeant. Mensonge pieux, en vérité. C'était un cadre photo d'Emma et moi, glissé dans mes affaires, qui s'était fracassé par terre. Le verre brisé, notre sourire figé sous les éclats. La voisine d'en bas, Doña Carmen, bigote invétérée, avait dû paniquer. Javier avait hoché la tête, notant quelque chose. Puis, levant les yeux pour la première fois avec une courtoisie qui m'avait désarmé, il avait demandé, « Et cette photo? Elle semble importante. » J'avais rougi, balbutiant une excuse sur une amie. Mais il n'avait pas insisté. Au lieu de cela, il avait sorti de sa poche un petit médaillon, une vierge en argent terni. Ma sœur était comme vous, mademoiselle. Amoureuse d'une femme. À Grenade? Dans les années 90. La famille l'a reniée. Elle s'est perdue. Son regard s'était voilé. Et j'avais vu, derrière le badge, un homme brisé par le silence. Nous avions parlé 1 heure. De Valence. De ses marchés aux poissons où il achetait des langoustines pour sa nièce. De Paris qu'il avait visité une fois. Ébloui par la tour Eiffel. L'Espagne change. Manon, avait-il dit. M'appelant par mon prénom comme un vieil ami. Mais lentement. Prenez soin de vous. En partant, il m'avait laissé sa carte, si vous avez besoin. Pas seulement pour les bruits suspects. Ce geste, si humain, m'avait troublé. Pour la première fois, je me sentais vue. Non comme une anomalie, mais comme une femme en quête. Ce soir-là, j'avais rejoint Emma à son atelier. Un antre poussiéreux près du port, empli d'odeurs d'argile humide et de térébenthine. Elle sculptait une nouvelle pièce, 2 silhouettes enlacées. Leur corps fondu en un seul. Comme si l'amour pouvait défier la pierre. Qu'est-ce qui te ronge? Ma chérie, avait-elle demandé, essuyant ses mains sur un chiffon. Ses yeux scrutant les miens. Je lui avais raconté l'incident, omettant la vulnérabilité de ma nudité. Mais pas la tendresse inattendue de Javier. Elle avait ri. Un rire nerveux. Les flics espagnols? Ils sont tous des machos. Sauf peut-être celui-là. Puis, plus sérieuse, promets-moi qu'on se protège mutuellement. Ce monde n'est pas fait pour nous. Nous avions fait l'amour sur le sol de l'atelier. Nos corps se mouvant au rythme des vagues lointaines. Ses gémissements étouffés par mes baisers. Emma était feu, ses ongles griffant mon dos.
sa bouche explorant chaque courbe comme un territoire conquis. Moi. J'étais eau, fluide. Enveloppante. Me perdant en elle. Pour toujours, avait-elle murmuré. Nos sueurs se mêlant. Pour toujours. Ces mots. Si français dans leur romantisme. Si espagnols dans leur passion. Était notre serment. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nous voyagions, une escapade à Barcelone, où nous dansions la sardane main dans la main. Ignorant les regards, un pique-nique à Sagunto, sous les ruines romaines, où Emma me lisait des poèmes de Lorca. Sa voix rauque faisant vibrer l'air. L'amour est un oiseau rebelle, citait-elle. Et je riais, l'embrassant jusqu'à l'essoufflement. Mais sous cette idylle, des fissures apparaissaient. Emma recevait des appels anonymes, des murmures de perverses glissés dans les boîtes aux lettres. Sa galerie, qui exposait ses œuvres audacieuses, hésitait à renouveler le contrat, trop provoquant pour le public familial, prétextait-il. Et puis, il y avait Sofia. Sofia Vargas. 30 ans. Une galeriste ambitieuse aux cheveux roux flamboyants et au sourire carnassier. Elle avait approché Emma pour une expo solo à Madrid, promettant la gloire. C'est ton moment. Chérie, m'avait dit Emma. Les yeux brillants. Mais Sofia n'était pas qu'une professionnelle. Lors d'un dîner d'affaires, elle avait effleuré la main d'Emma. Un geste trop long. Trop intime. Je l'avais vue. Ce soir-là. Quand elles étaient rentrées tard. Rien. Juste du networking avait minimisé Emma. Mais son parfum un musc étranger collait à son col. La jalousie. Ce poison lent. S'insinua. Je me surpris à fouiller son téléphone. À relire nos messages comme des preuves. Tu doutes de moi, explosa-t-elle un soir. Après une dispute anodine sur un rendez-vous manqué. Après tout ce qu'on a traversé. Ces larmes. Si rares. Me transpercèrent. Je m'excusai. La serrai contre moi. Et nous nous réconciliâmes dans la pénombre. Nos corps suppliant le pardon. Mais la graine était plantée. Javier réapparut un mois plus tard. Lors d'une patrouille de routine. Nous nous croisâmes au marché central. Où je marchandais des amandes grillées. Manon. Les oranges sont à leur pic, lança-t-il. Un panier à la main. Nous prîmes un café à la Pépica. La paillote mythique où Hemingway avait festoyé. Il me parla de sa sœur. Enfin, Anna. Qui avait fui à Amsterdam pour vivre librement. Et qui lui envoyait des cartes postales joyeuses. L'amour n'a pas de genre? Seulement du courage, dit-il. Ses yeux bleus emplis de sagesse. En retour, je lui confiai mes doutes sur Emma. La confiance est un saut dans le vide, répondit-il. Mais sans lui, on tombe quand même. Ce conseil me hanta. Le soir, je cuisinai un coq au vin, mon héritage bourguignon pour Emma. Nous dînâmes sur le balcon. Le soleil couchant peignant la mer en or. Je t'aime plus que les mots, lui dis-je, posant ma main sur la sienne. Elle sourit. Ce sourire qui illuminait Valence entière. Et moi? Je te sculpterai en marbre éternel. Nous rîmes. Et l'amour? Ce fragile édifice sembla se raffermir. Pourtant, le destin, ce romancier cruel, avait d'autres plans. Sofia organisa une soirée de lancement à Madrid. Et Emma partit pour 3 jours. C'est professionnel. Mi amor, promit-elle. M'embrassant fiévreusement à l'aéroport. Seule dans l'appartement.
Je noyais mon anxiété dans le travail, des portraits de couples anonymes. Des ombres enlacées sous les réverbères. Mais le troisième soir, mon téléphone sonna. Numéro inconnu. Manon? C'est Sophia. Emma a eu un accident. Viens vite. Le monde s'effondra. Je pris le premier train. Le cœur en vrac. Imaginant le pire. À l'hôpital Gregorio Maranon. Je trouvai Emma, une entaille au front. Un poignet bandé. Mais vivante. Une chute stupide, murmura-t-elle. Pâle sous les néons. Sophia était là. Assise près du lit. Sa main sur celle d'Emma, un geste protecteur. Ou possessif? Je l'ai emmenée boire un verre après l'expo, expliqua Sophia. Ses yeux verts fuyant les miens. On a discuté tard. Elle a trébuché sur un trottoir inégal. Emma hocha la tête faiblement. Rien de grave? Manon. Juste de la malchance. Mais ses yeux bruns si francs, portaient une ombre. Ce soir-là, à l'hôtel adjacent, nous nous disputâmes pour la première fois vraiment. Pourquoi elle était là? Sophia? Pourquoi pas moi? Hurlai-je. Les larmes coulant. Emma se redressa. Blessée. Parce que c'est mon boulot. Tu crois que je te trompe avec cette rousse ambitieuse? Après tout. Sa voix se brisa. Sophia. Elle m'a proposé un contrat en or. Mais je lui ai dit non. Pour nous. Je la crus. Ou voulu y croire. Nous nous réconciliâmes dans la chambre stérile. Nos corps se cherchant comme des âmes perdues. Ces gémissements étouffés par la peur de l'inconnu. Pourtant, au retour à Valence, les fissures s'élargirent. Des textos anonymes, ta sculptrice fricote avec la galeriste. Des regards au marché. Et Ravière, qui passa un jour. L'air grave, faites attention. J'ai entendu des rumeurs. Des gens jaloux. La trahison frappa comme un orage d'été. Un mois plus tard, lors de l'inauguration de l'expo d'Emma sans Sophia, jurait-elle, je surpris une conversation dans les coulisses. Emma, adossée au mur. Sophia face à elle, accepte. Emma. Madrid t'attend. Et nous? On pourrait recommencer. La voix de Sophia était un velours empoisonné. Emma hésita. Murmura, Manon ne comprendrait pas. Elle est si française, si possessive. Puis, un silence. Un silence qui dura une éternité. Je m'enfuis. Le cœur en lambeaux. Courant sous la pluie battante vers la plage. Valence se noya dans le déluge. Les lumières de la ville se brouillant comme mes larmes. Là. Sur le sable mouillé. Je hurlai au ciel, pourquoi nous? Le vent emporta mes cris. Et je m'effondrai. Nue d'âme. Attendant la fin. Mais la fin n'était pas encore venue. Le lendemain, Emma me trouva là. Recroquevillée sous un ponton. Les vagues léchant mes pieds comme des langues de regret. Manon. Mon Dieu. Qu'est-ce qui s'est passé? Sa voix, brisée par l'inquiétude, me ramena à la surface. Elle s'agenouilla. M'enveloppa dans son manteau trempé. Ses bras un rempart contre la tempête. Je t'ai vu partir. J'ai tout annulé. Sophia. C'était une erreur du passé. Rien de plus. Nous rentrâmes en taxi. Silencieuses. Nos mains entrelacées comme une prière. À l'appartement. Elle me prépara un thé à la camomille.
Ses gestes maladroits trahissant sa culpabilité. Je ne l'ai jamais aimé comme toi, avoua-t-elle enfin, assise en tailleur sur le tapis persan. Sophia représente la gloire, l'approbation. Mais toi est ma maison. Ses yeux bruns, rougis par les pleurs, imploraient le pardon. Et moi, faible ou sage, je le lui accordai. Promets-moi la vérité. Toujours, murmurai-je, posant ma tête sur son épaule. Toujours, jura-t-elle, scellant notre pacte d'un baiser salé de sel marin. Pourtant, la confiance, une fois ébréchée, suinte comme une plaie mal refermée. Les jours suivants, je surpris Emma à fixer son téléphone. Un sourire fugace aux lèvres, un message de Sophia? Je fouillai à nouveau, trouvant des mets, des propositions d'expo, des compliments voilés. Pour nous deux, écrivait Sophia. Emma répondait poliment, mais avec une pointe d'hésitation. La jalousie me rongeait, me transformant en cette Française stéréotypée, froide, analytique, prête à l'affrontement. Ravière devint mon confident involontaire. Nous nous rencontrions au parc de Cabesra, sous les palmiers qui bruissaient comme des secrets. L'amour est comme une enquête, me dit-il un après-midi, nourrissant les pigeons avec des miettes de paella. Il faut des preuves, mais aussi de l'intuition. Il me raconta son propre divorce, une épouse partie pour un torero, laissant un vide béant. J'ai appris que la loyauté n'est pas une chaîne, mais un choix quotidien. Ces mots, imprégnés de cette mélancolie espagnole si poétique, me touchèrent. Pour la première fois, je vis en lui non un policier, mais un allié. Emma, de son côté, luttait contre ses démons. Sa mère appela un soir. Depuis Malaga, Ija. Quand rentres-tu? Un bon mari t'attend. Emma raccrocha, en larmes, et se blottit contre moi. Elles ne comprennent pas. Manon. Pour elle, l'amour est un contrat social. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, nos voix se mêlant en un duo bilingue, français fluide, castillan passionné. On fuira ensemble, proposai-je. À Paris, ou en Provence. Loin des jugements. Elle sourit. Rêveuse. Ou à Cadaqués. Chez Dalle. Là où l'art est libre. L'été s'étirait. Lourd de chaleur et de promesses. Nous partîmes en road trip le long de la Costa Brava, des criques turquoises où nous nagions nus. Riant comme des adolescentes, des villages perchés où nous dégustions des escargots à l'ail. Nos lèvres luisantes. À Tossa de Mar, sous les remparts médiévaux, Emma me demanda en mariage pas avec une bague, mais avec une sculpture miniature, 2 anneaux entrelacés en argile. Épouse-moi. Manon. Pas pour la loi, mais pour l'âme. Je pleurai, l'embrassant jusqu'à l'oubli. Oui. Ma vague. Pour l'éternité. Mais l'éternité est un mensonge fragile. À notre retour, une lettre arriva, une convocation pour Emma à la galerie de Madrid. Dernière chance, insistait Sophia. Sans cela, ton talent pourrira à Valence. Emma la déchira. Mais je vis le doute dans ses yeux. Le soir même, une dispute éclata. Pourquoi tu la laisses te hanter, criai-je. Parce que j'ai peur. Manon. Peur de rater ma vie, hurla-t-elle. Et toi? Tu n'es pas jalouse? Tu me surveilles comme une prisonnière. Les mots fusèrent comme des flèches. Et pour la première fois, elle claqua la porte. Je passai la nuit seule,
errant dans les rues de Valence. Les fontaines de la plaza de l'Arena chantant une sérénade moqueuse. Au petit matin, je frappai chez Javier un geste impulsif, né du désespoir. Il m'ouvrit en robe de chambre, surpris mais accueillant. Entrez. Manon. Le café est frais. Assise à sa table rustique, entourée de photos de famille, sa nièce riant à la plage. Je déversai tout, la trahison potentielle, la peur de la perdre. Il écouta, sans juger. Allez la voir. Parler. L'amour sans mots est un fantôme. Je la trouvai à son atelier, brisée, entourée d'argile fraîche. Pardonne-moi, murmura-t-elle, se jetant dans mes bras. Nous pleurâmes, rîmes, et fîmes l'amour sur le sol froid. Nos corps un remède à la douleur. Plus de secrets, jurâmes-nous. Et pendant un temps, ce fut vrai. Nous planifiâmes notre fuite, un petit mas en Catalogne, où Emma sculpterait et moi photographierais. La vie semblait un tableau de Sorolla, lumineuse, éternelle. Hélas, le destin, ce peintre sadique, ajouta des ombres. Sophia ne renonça pas. Elle envoya un dossier, critiques élogieuses, offres mirobolantes. Et avec une photo, Emma et elle. Enlacées lors d'une expo passée. Un baiser volé sur la joue. Rappelle-toi qui tu es, notait-elle. Emma le lut en cachette. Et je le découvris. La dispute fut cataclysmique. Tu la gardes encore, accusai-je. C'est du passé, défendit-elle. Mais ses larmes trahissaient le mensonge. Sophia n'était pas qu'une ombre, elle était une tentation. Un écho de la gloire refusée. Javier intervint alors, comme un Deus ex machina. Il m'appela, Manon. J'ai quelque chose. Au commissariat. Il me montra un rapport, des menaces contre Emma. Des lettres anonymes signées d'un rival de Sophia. Ce n'est pas elle, mais quelqu'un qui veut vous séparer. La révélation me frappa, la bigote voisine. Doña Carmen. Influencée par des ragots. Ensemble. Javier et moi tendîmes un piège, une fausse dispute publique. Emma fuyant vers Madrid. Les lettres cessèrent. Ce soir-là, nous fêtâmes au restaurant, Paella Valencienne. Cava pétillant. À nous, porta Emma. Ses yeux brillants. Javier, invité surprise, leva son verre, à l'amour qui défie les tempêtes. Son regard croisa le mien. Complice. Et je sus que cet homme, avec sa tendresse inattendue, avait sauvé plus qu'une enquête. Pourtant, la paix fut éphémère. L'hiver approchait, avec ses vents du nord qui fouettaient la mer. Emma accepta une petite expo locale, sans Sophia. Mais lors du vernissage, la galeriste apparut, radieuse, un contrat en main. Pour toi, Emma. Seul. Le mot seul plana comme une menace. Je vis Emma hésiter. Son sourire vacillait. Et en un instant, le doute revint, qui choisit-elle vraiment? Le vernissage fut un triomphe apparent, la salle bondée. Les critiques murmurant leur admiration pour les sculptures d'Emma. Ces formes féminines torsadées qui semblaient danser sous les spots tamisés. Valence s'était parée de ses atours, robe fluide, rire cristallin, l'odeur de jasmin se mêlant à celle du vin rouge. Je me tenais en retrait, un verre à la main, observant Emma, rayonnante dans sa robe noire cintrée, ses cheveux noirs cascadant comme une mantille rebelle, saluant les invités d'un sourire qui illuminait la pièce.
Incroyable. Ta série sur l'amour interdit, complimenta un collectionneur bedonnant. Et elle rit. Modeste. Jetant un regard vers moi, un regard qui disait « c'est pour nous ». Mais Sophia était là. Inévitable comme une malédiction. Elle glissa dans la foule comme un serpent. Sa robe rouge sans contrastant avec la sobriété ambiante. Ses cheveux roux captant la lumière comme un halo diabolique. Elle s'approcha d'Emma. Un contrat plié dans la main gantée de soie. Chérie. Lisa. C'est ton billet pour l'immortalité. Sa voix. Un ronronnement suave. Porta jusqu'à moi. Emma prit le papier. Ses doigts tremblant légèrement. Et le parcourut. Madrid. Une galerie prestigieuse. Un budget illimité. Les mots de Sophia étaient un chant de sirène. Je m'avançai. Le cœur serré. Félicitations. Emma. Tu le mérites. Ma voix était neutre. Mais mes yeux lançaient des éclairs. Sophia pivota. Son sourire carnassier s'élargissant. Manon. La muse française. Sans toi. Ces œuvres n'existeraient pas. N'est-ce pas? Son ton suintait le sarcasme. Et je sentis la bile monter. Emma intervint. Posant une main sur mon bras, allons. Pas ici. Mais le mal était fait. La soirée se poursuivit en apparence joyeuse. Mais une fissure s'était ouverte. Béante comme une crevasse. Plus tard. Dans un coin sombre du jardin attenant un patio mauresque avec fontaine murmurante. Je confrontai Emma. Qu'est-ce que tu vas faire? Demandai-je. La voix basse pour ne pas alerter les curieux. Elle soupira. Froissant le contrat dans sa poche. C'est tentant. Manon. Pas Sophia. Mais l'opportunité. Imagine, mes sculptures vues par le monde entier. Ses yeux bruns. Si vulnérables. Me transperçaient. Et nous? On viendrait avec moi. Ensemble. Mais le « nous » sonnait faux. Écho d'une promesse usée. La nuit. De retour à l'appartement. L'orage éclata. Pas météorologique. Mais intérieur, mots crus. Accusations lancées comme des poignards. Tu la veux encore. Admets-le, hurlai-je. Les larmes coulant. Emma se défendit. Furieuse, c'est toi qui imagines des trahisons. Sophia est du passé. Un mirage. Mais toi. Tu m'étouffes avec ta jalousie française. Elle claqua la porte de la chambre. Me laissant seule dans le salon. Le jasmin du balcon fané par le vent froid. Le lendemain. Je bus du vermouth. Amer comme le regret et appelé Ravière. Aidez-moi, suppliai-je. La voix pâteuse. Il vint. Fidèle comme un frère d'armes. Et m'emmena marcher le long du Turia. Le lit asséché de la rivière devenu parc verdoyant. L'amour n'est pas une possession. Manon, dit-il doucement. Cueillant une fleur d'hibiscus. C'est un don. Si elle part. Ce n'est pas une trahison, c'est une bifurcation. Ces mots. Imprégnés de cette philosophie méditerranéenne fataliste et poétique. Me calmèrent. Nous parlâmes des heures, de sa sœur Anna. Heureuse à Amsterdam avec sa compagne, de mes rêves d'enfant. Une photographe errante en Provence. À mon retour. Emma était partie. Une note sur la table, je vais à Madrid pour réfléchir. Pas pour Sophia. Pour nous. Attends-moi. Te quiero. Le vide fut assourdissant. Je passais des jours en apnée, développant des photos fantômes. Errant dans les ruelles où nos rires résonnaient encore. Valence. Si vibrante.
devint grise. Ses oranges amères à la bouche. Doña Carmen, la voisine, osa même frapper, Dieu punit les péchés. Mademoiselle. Je lui claquai la porte au nez. Mais ces mots s'enracinèrent. Javier m'invita chez lui pour un dîner, fabada asturienne, copieuse et réconfortante. Sa nièce, une gamine de 10 ans nommée Lucia, dessina pour moi, 2 femmes main dans la main sous un arc-en-ciel. Comme Tata Anna, dit-elle innocemment. Ce geste enfantin brisa mes défenses. Merci, murmurai-je à Javier, les larmes coulant dans l'assiette. Vous êtes plus qu'un policier. Vous êtes un ami. Il rougit. Maladroit. Et vous? Une femme courageuse. Laissez le temps faire son œuvre. Emma revint une semaine plus tard. Les yeux cernés. Un sac rempli de croquis madrilènes. J'ai refusé, annonça-t-elle, se jetant dans mes bras. Sofia a insisté. Mais je lui ai dit, mon cœur est à Valence. Avec toi. Nous pleurâmes de joie. Et firent l'amour avec une urgence nouvelle. Nos corps se redécouvrant comme après un naufrage. Plus jamais, jurâmes-nous. Enlacés sous les draps froissés. Et pendant un mois. Ce fut le paradis, des dîners aux chandelles. Des promenades au coucher du soleil. Des projets de ce mas catalan où l'amour fleurirait libre. Mais Sofia, cette vipère, n'abandonna pas. Elle envoya un colis, des critiques assassines sur l'Expo Valenciennes, signé de ses poulains. Ton talent mérite mieux qu'une lesbienne jalouse, y lisait-on. Emma le trouva. Et le monstre de la gloire se réveilla. Et si elle avait raison, murmura-t-elle un soir, alors que je dormais. Je l'entendis. Feignant le sommeil. Et le cœur se serra. Le climax survint lors d'une fête locale, les Fallas. Avec ses géants de carton-pâte en flammes. Symbole de purification. La place était un brasier, feu d'artifice crépitant. Musique gitane pulsant. Couple dansant la gota. Emma et moi nous tenions la main. Fiers. Quand Sofia surgit de la foule. Ivre de vin et de vengeance. Regarde-toi. Emma. Gâcher ton génie pour ça, cracha-t-elle. Désignant notre étreinte. Les têtes se tournèrent. Murmure enflant comme la fumée. Emma blêmit. Mais je vis la flamme, va au diable. Sofia. Mon génie est dans l'amour. Pas dans tes contrats frelatés. La galeriste rit. Amère, tu regretteras. Madrid t'attend. Seul. Puis. À moi, et toi. Française. Tu la retiens comme une chaîne. Libère-la. Ou perds-la. Elle s'éloigna. Laissant un sillage de poison. La nuit. Sur la plage déserte. Emma craqua. Et si elle avait raison? Si je te retenais? Moi aussi? Ces mots furent un coup de poignard. Nous nous affrontâmes sous les étoiles. Vent salé fouettant nos visages. Tu doutes de nous, hurlai-je. Après tout. Elle pleura, j'ai peur. Manon. Peur de l'oubli. De la médiocrité. Et toi? Tu es mon encre? Mais aussi ma peur. Le silence tomba. Lourd. Et je partis. Courant vers les vagues. Le sable collant à mes larmes. Javier me retrouva au petit matin. Errante comme un fantôme. Rentrez, dit-il fermement. Me ramenant chez lui. Là. Autour d'un chocolat chaud. Il révéla, j'ai enquêté sur Sofia. Elle sabote les artistes qui la rejettent.
C'est une manipulatrice. La preuve, des témoignages d'ex-amantes ruinées. Armée de cela, je confrontai Emma par appel, choisis. L'amour ou l'ambition. Elle choisit. Mais pas comme je l'espérais. Le choix d'Emma fut un exil temporaire, je vais à Madrid. Seule. Pour une expo solo. Pas avec Sofia. Pour me prouver que je peux voler sans chaîne. Ces mots, prononcés au téléphone, furent un adieu voilé. Reviens-moi, implorai-je. La voix brisée. Toujours. Mis à mort. C'est notre histoire? Pas une fin. Elle partit. Emportant un bout de mon âme dans son sac. Les jours devinrent semaines. Un purgatoire lent. Valence. Sans elle. Était un décor vide, les marchés hurlaient leur solitude. La mer murmurait des regrets. Je travaillais frénétiquement. Capturant des portraits de femmes fortes des mères célibataires. Des artistes underground cherchant en elles l'écho d'Emma. Ravière veillait, des cafés partagés. Des promenades où il contait des anecdotes policières pour me distraire. L'amour est comme une enquête non résolue, dit-il un jour. Sous les arches du pont de l'Asflore. Parfois, on attend le rebondissement. Le rebondissement vint sous forme de lettres, manuscrites, parfumées de lavande provençale. Manon. Ma vague s'est calmée à Madrid. L'expo est un succès. Mais sans toi. C'est fade. Sofia a tenté. Mais je l'ai chassée. Je rentre. Prépare le masque catalan. Te quiero eternamente. Des larmes brouillèrent l'encre. Et je ris. Hystérique. Courant chez Ravière pour partager la nouvelle. À la vie, trinquâmes-nous. Avec du cava frais. Elle rentra par un matin de brume. Traînée par le Mistral d'automne. À la gare. Je l'attendais. Un bouquet d'orangers en main. Nos retrouvailles furent un ouragan, baisers voraces. Rires mêlés de sanglots. Nos corps se pressant contre la voiture comme pour fusionner. J'ai compris, murmura-t-elle en chemin. Sa main sur ma cuisse. L'ambition sans amour est un désert. Toi es mon oasis. À l'appartement. Nous scellâmes ce retour par une nuit d'amour infini, ses caresses comme des vagues. Mes gémissements un hymne à la résurrection. Mais la vraie épreuve guettait. Sofia. Bafouée. Lança une campagne sournoise, article diffamant dans la presse locale. Accusant Emma de plagiat des formes trop inspirées de ses propres travaux. Les murmures enflèrent, annulation d'expo. Regard fuyant au marché. Emma s'effondra. Prostrée dans l'atelier. Brisant une sculpture d'un coup de marteau. Tout est fichu, génie-elle. Je la serrai. Farouche, non. On combat. Ravière entra en scène. Son badge un bouclier. Laissez-moi enquêter. En une semaine, il déterra la vérité, faux témoignage payé par Sofia. Un réseau de jalousie professionnelle. Lors d'une confrontation au commissariat froide. Légale. La galeriste à voix. Brisée, je l'aimais. Inspecteur. Vraiment. Mais l'amour rend folle. Ravière. Magnanime. Opta pour un avertissement, rentrée à Barcelone. Madame. Et laissez les âmes libres. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. Emma fut innocentée. Et mieux, une expo solidaire émergea. Soutenue par des artistes alliés. Lors du vernissage final. Sous les applaudissements. Elle dédia l'œuvre à l'amour qui guérit les blessures. Ses yeux trouvèrent les miens dans la foule. Et je sus, nous avions gagné.
L'hiver s'installa doucement, avec ses pluies fines et ses cheminées crépitantes. Nous achetâmes le mas en Catalogne, pierre ocre, vigne en terrasse, vue sur la mer Tyrrhénienne. Là, Emma sculpte des formes paisibles des couples enlacés. Paisible, moi. Je photographie l'aube sur les collines. Ravière nous visite, apportant des langoustines et des histoires de Lucia, qui grandit avec nos lettres comme modèle. Un soir d'été suivant, sous un olivier centenaire, nous échangeâmes des vœux, pas officiels, mais sacrés. Dans la joie et la peine, dans la trahison et le pardon, récita Emma. Une bague d'argile à mon doigt. Pour l'éternité, complétai-je, l'embrassant sous les étoiles. L'Espagne, cette terre de passion contrariée, nous avait forgés, plus fortes, plus humaines. Et Ravière? Il devint parrain de notre premier projet commun, un livre de photos et sculptures sur l'amour féminin en Méditerranée. Lors du lancement à Valence, il porta un toast, à l'inattendu. Comme un policier qui tend une serviette au lieu d'une menotte. Nous rîmes. Et je pensais, la vie. Ce roman français dans un décor espagnol est tissé de surprises tendres. Aujourd'hui, alors que le soleil se couche sur notre masse, Emma endormie contre moi. Je repense à ce jour où un policier entra alors que j'étais nue. Non pour me juger, mais pour me rappeler l'humanité. L'amour, entre femmes ou non, est un acte de rébellion douce. Et nous, Manon et Emma, en sommes les poétesses.